Bu hen. Ta le ei kithopi a loi le pai ho na. Amaho jong chunga kipa thu. Phaileng Mol outpost hon. Phaileng Mol mipi lhangin outpost hon kipa thu kahin sei uve. Kipa behseh e, Minjoi Kuki. Nang jeh a Phaileng Mol a duty pu hon sa kaneh lou nu hi sot mong tan na. Tuni nang jal a loi le pai chang toh kilungtoh tah a sa ti ho nekhom thei a na. Kaneh khom jiu hi nang jal hi o. Kipa me, maban in jong natoh nabolna jousen lolhing in lang. Aban le, ti sanga hoi jo, pha jo, nangin jong, naloi napai nangailut na hi, nangailut mo ve kati na hi pon na. Nangailut uva ahile, maban a jong ti sanga hoi jo, pha jo, nin bolpi kit uvin tia temna le taona kanei hi, tamsot in. Amen. Joi Kuki na, tunia, sai chopiu. Aman kithopi, aloi le apai chang chunga jong, kipa thu kahin phongin. Tuni ama ji. Kipa ve, tuni. Minjoi Kuki ama in, aloi le apai chang toh, kithokhom. Pangkhomna jal a hiche Phaileng Mol outpost hon. Kipah le thanom tah a, an tui te ho, nekhom thei ding le, chakhom thei ding a, loi le pai chang kithopina in pe hi, Pathen phattheiboh hen. Hijeng jongle, keihon kipana avel in kasei nom in. Chu adang hipon, keiho in, imacha sa le nga jong hi, atui al jong hi, imacha kaneh jou ji pouvin, hijeng jongle. Loipau Minjoi in ama in, aloi le pai toh tah kithokhom nau. Keiho ngailutna jal a, nekhom chakhom ti ho, in bolpeh u hi. Athengtah in kipa thu kahin sei e. Pus. Nachunga kipa thu seinom kanei uvin. Keiho Phaileng Mol outpost hon. Nang nahin chule naloi napai te ho hi. Hitabang ngailutna jal a, an kong nei sokhom sau hi, kagel u le, kakipah uvin. Hi a chu, hiche changval tah in hung kisei thei jongle hiche media mangcha, hiche video a hi record kahin bol u hin tin, maban a jong nei ngailutna ban uva jong, ngailutna nei be uva, naloi napai chang ho toh nung kithokhom kit uva, keiho outpost hin hoilai hijongle, sa nehna ding hihen lang ipi lampang hijongle, neihin bolpi kit diuva, nang le naloi ho cheng koma temna, taona kanei u hi, kakipah e. Minjoi Kuki in tabanga, ei kithopi nau le, ei lungset nau hi, keihon jong, Phaileng Mol area, ahilou le, outpost hon na, kasumil pouvin, ama chunga jong kipa thu kahin phong uvin, hijeh chun ama le a insung mite, Pathen in phattheiboh jing tauhen na. Amen. Tuni Phaileng Mol a um outpost hon kipana sangpen, Minjoi Kuki chunga kipa thu, kipana sangpen kahin phong uve. Tuni lha ijat khat, lha ijat ham khat jou nunga Minjoi Kuki jeh a tun ha same kaneh u ahin na. Ama jong damthei lang keiho jong damthei uving kating, keiho kakilungto na bang kilungto cheh uving kating. Ama keiho ahipoi, insung mite ama jong damthei lang tu sanga hoi jo le pha jon amahon phattheina, Pathen phattheina ajat jat hin boh u hen. Tale ei kithopi a loi le pai ho na. Amaho jong chunga kipa thu. Phaileng Mol outpost hon. Phaileng Mol mipi lhangin outpost hon kipa thu kahin sei uve. Minjoi Kuki! Minjoi Kuki! Minjoi Kuki! Minjoi Kuki! Minjoi Kuki!